Iche, hꯧzi lamido iche hoigi ta chong natra. Mane, chakauba pao haibala amine. Nangsu nahan hairame haidaine. Iche, ado iche gi chamine na dress kai cham cham na set pado. Yaroi ko. Iche, sanali kon wala su aingonda gi dum lauru law ko. Ina, aige suloi leida. Nataina walhandi. Sum chamna chatning mai wani. Adu oirasu numitsiddi ningol akhoi gi di yamna magu leba numine. Aduna ko ID cham hek chakpada sound ni khongo. Hoi hoi, ina, ado nangna nahan dukna aduda yang ngangbado nganganu. Hauraba, akhoi chesa. Moina luhongbada car bini na haibani. Adusu bidre, ai kem haibidre. Jakowada sivaudi piba yaidana. Moisu pesa litabasu nate aidi haikibune. Car natradi lakwa ngamoina. Hai dene. Ina, nang yam pangi. Nangi kardudi thambu thongko. Mi kharadi nuai khraba ningo singi numisina lakpada. Thamoy kaiba misu yauribane. Chatwa phangdaduna wahan kapsabasu yauramdoine. Adubu nangdi harau paudo haibala eng. Nangna chatpada moina nangni haiduna langamdoriba mayamdo. Arembada tahanbado fatte. Ina, nangmuna khallo. Nang angang natrabaniko. Yeng nusidra. Aikoina angang orikanda imagi matung ina chatpado. Ina chakaupa haibase maru oina dokinado nati mangluruba ima ipa ichin inau singduga pullaga nusinana chak chaminaba awa nungai wari saduna mangluraba nusibado amur hingat hanba ningsing hanba oina punbadune marudi